la presentación de este nuevo programa de radio. ¿Cómo estás, querida Elena? ¿Qué tal, Rosita? ¿Cómo estás? Acá estamos disfrutando de la mañana. Viste que está tan soleada. Y vamos a decir el pronóstico del tiempo. Para hoy nos espera una mañana con una máxima de 28 grados y una mínima de 15. Va a estar medio fresquito, pero vamos a tener que aguantar un poquito. Qué lindo que se fue la lluvia, Rosita. Sí, la ropa húmeda, todo un desastre. Los olores que se juntan, ¿viste? Totalmente, Rosita. Contame, ¿qué has hecho hoy? Nada, mira cómo estaba lindo el día. Me puse a lavar. Sí, hay que aprovechar, porque los niños van con la ropa húmeda a la escuela. Sí, ¿viste cómo están las calles, Rosita? Cuando venía para acá, un tráfico, se han roto todo. Sí. Vamos a ir a una cortina musical y volvemos enseguida. Oui, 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 oui. Oui, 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 oui. Acá me está comunicando Jorge que es un anciano mayor. Un anciano mayor, ay pobre, ¿qué le habrá pasado? Bueno, ya nos vamos a investigar, vamos a llamar a la policía para saber más detalles. Seguimos con Ampliaremos. música.